Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor ador báiyain ókkol? Alhamdulillah, Allah pake more yó bála raikké. Onorar lói asé Japanor, Taiwanor, Dokkin Koriya, tará tiní dec Amerikar bol loiyóre de asé. Laráilla keéngorí fostuti ókkol gorér, keéngorí training ókkol solar onorá soón, hállo lará dóribolla Amerikar bol loi. China, Russia, North Korea iín loiyóre, duniyar bak loiyóre. Ehón de asé duniyar muúntu eilla uggúa boro larár mukabela muúntu soler, hotúnor mazé lará ibá baze, Allah bade kiyé no zane. Onoráre iínor babute céc foijjonto incállah buzái hoiyúm. One yó zeddúr fare héddúr kucíc goríba céc foijjonto saibálla. Ar onottú bála lagile mor ar báiye sai faribán, share gorí diba. Ar onoráttu fottí video uçí mottor saitó mone hoilé mor page ore follow gorí rakíba. Toi bismillah hoi cúru gorí. Aziya de asé 28 tarík, 12 mac, 2025, robibar. Toi Amerikaye de asé cóñço cóñço decóre uskai di diyóre túramura átiyar de, túramura fous de diyóre de asé Cinar de Raciyare ziín duniyar mazé Amerikattú aró powerful gorí uiththó sa, íinoré de asé kessú kessú bazá di larái óile ze decór mazé larái ói, hé decór mazé cócir dórir mazé ar amodonir mazé gorif ói zagói, hémmikka ói zagói. Te Amerikar policy óilde Caina, Caina yó de asé duniyar mazé eilla develop ói uçédde beci torki ói. Ar Raciya, toi North Korea yó. Iínoré keéngoríyoré Amerika nise goríbo híyan policy. Toi Taiwan hoóde yían ekkán Cinor bukor bútore ekkán zaga, híyan hoóde Cine dabi gorédde Cinar. Kintu cádin óiye dé Cinattú alok. Toi Japan hoóde Cinar de Raciyar bútore, Doin Koriya hoóde Cinar de Raciyar bútore. Iínor mazé asé Amerikaye théng golai diyóre héçe gáñthi ókkol diyé, malamal ókkol diyé. Diyóre de asé Cainar ar de Raciyar ulda gorí félaiye. Untú Doin Koriya, Uttor Koriya loi ulda. Toi iínor mazé zaiyóre de asé uitará powerful ói uçédde, Amerika góliyóre de asé taráre uskai diyé. Te ehón de asé Amerikar fous loi só miliyóre de asé Taiwane laráilla ready ódde keéngorí soón. Lamar video dehódde ibá de asé Japan, tará yó ready ór. Ottú areggúa Dokkin Koriya, ezzonottú ezzon ready ódde, bana Cin loi ar de Raciya loi, North Korea loi larái goríbolla. North Korea ar de Raciya hoóde yían duniyar mazé fola mikkama dec. Ítara honókkan goitté no bafe, bom gorí mari dibo de. Te ítara de asé, ei Ukrainor dóil ar zonor bol loiyóre kucí dóitto zadde baigga loiyóre. Ukraine de asé yar dece dece eéngorí kucíc gorédde larái niyaibolla no farer. Raciyare támai no farer. Kiyólla foila cúruttu Iurópe só, Neto só, Amerika só miliyóre Raciyare luksán goijjé de yíanolla. Raciyaye hoódde aññí zidún kobza goijjí iín añár ói zagói óribo. Dec beci edde kobza gorí félaiye. Te híin Raciya uitará no mane. Guñça, guñça eddók dec develop óile toi héinla no mane. Toi itarár doca yó hotúnot bar goré hone óibo? Amerikar adde, Amerikar hotá dóri. Toi híyanolla ehón North Koreaye ki goré só, Doin Koreaye de asé Amerikar bolle eçé gáñthi baindé. Toi Taiwanot baindé, Japanot baindé. Toi Cine yó dahár ICBM buli hoó, Cinor hoilla hótora hótora mizail ókkol, submarine ókkol, kintu lamattú adde North Koreaye dahár soón. Toi muúntu ettór uggúa larár mukabela óibarottú óiye de, duniyar mazé cóco dóri ókkol, manúic ókkol eilla dukkót fori zaibói de. Allar mazé yar age yó hoiyé buli hoór. Zedún teknoloji ókkol, átiyar ókkol neille, boiçáttu tái oinno decóre mari fare, iín ekkán sáf gorí Allaye bon gorí dibo. Kiyólla iínor zoriya beci am manúic ókkol, insán ókkol zulum hár. Beci beci manúic ókkol mori zargói hotát gorí. No doñr suri loi loi ze nizottú zaiyóre mara fore, teiye há, utiye há. Yádo za no forer. Odot boiyóre mari di fare. Toi eilla hálot ói giyé, Allaye hoóñtte iínor giya sáf gorí bon gorí de hono zani. Ar bana diyó ekkán ada, ekkán fara fán fán mizail kén. Beci boro boro mizail ín. Te héilla hálot roi giyói duniyai de asé, hoóñikka zaibo, hoóñikka no zaibo, teknoloji hodún pawar goríyore dece dece tará toiyar goijjé. Toi aziyar hóbor eddúr, onottú zodi cúndor lage de ói tákile mor ar báiye sai farban, hámaká share gorí diba. Ar mui one zodi hámica YouTube channel soódde ói tákile mui uggúa YouTube channel kúllam. Comment box or mazé, Facebook or video r comment box or mazé mui link di dim YouTube or, one zaiyóre subscribe goille hóbor híntu sai fariba, incállah more support goródde ói tákile. Te aziyar hóbor eddúr, etún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.